Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Rodora, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kaya't kayo pa akablaawan itinaimbag nga oras di ta istasyon ti radyo. Naamamok ni Nicanor, babaan kadagiti gagayem ko. Ididamo, jak impagarup, amat nagtiriknak kankwana. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Rodora, dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Happy birthday, Rodora! Agyaman akta nakaumay ka, Lenny. Talaga agumuraan ka no saan ka nga umay. Oh, ayan dagiti office mates mo. Dagitada nagaduda. Ah, no problem. Ado tiin saganak ita birthday. Ay, asino ginatayan? Nini Kanor dayta. Iso tinag-drive, itinagluganan mi. O sige, agtugaw kayon. Tasyak amis mo ti mangi-serve iti kaninyo. Tulungan kan Ay, nasaanan. Bisita kayo. Isong asikasuan kayo. Bak nang gayam at talaga ti gayem mo niya, Lenny. Kung aktumat kan ka, kita amat ngamin ato'y balay na. Negosyante ka di? Juan, ado ti negosyo da. Kan ada iti abroad dagiti anak na. Di asawa na ngay. Iso ti tarakan na ita. Kalpasan ana disgrasya, saanan ana kapag na. Kasta ka di? Ay, sige, mangantayukit din. Ado ti sagana ni Rodora. O, kasanungay, agawid kamin. Nabsog kayo matlaang. Ay na, talaga nabsog kami. Ada pa inyawid mi. Iso at thank you iti take out Ay, when gayang friend, iyam amukan kato'y katrabahuak ni Nicanor. Hello, Nick. Italang ang nagamamuta. Gawit kamin. Saan na bale? Tamanipod ita. Aggagayam tayon. O, nangag mo, Nick. Umay tayon tumanan. No adda ag birthday akabalay ni Rodora. Idagas ka ni di balayo Apay, ada ka di pa'y sa bali apapanam? Ije ospital. Schedule ti dialysis ko ita. Ay, wan gaya man niya. Kastoy ko latang agnanayon, gayem. Saan ka man nga agsaoy ti kastanik? Kaya't ko lang ngayib kasti marikriknat. Nabalwak lang aro den. Kastuyak pa'y. Nick. Asidagtan ni Jabalayo. Mabalin ka di. Itad mo kanyak ti cellphone number ni Rodora. Tapno damot pagayam ko. Ay, sige Nasingpat agayam ni Rodora. Umay bandamdama di mang therapy kan ka. Nabanog ako na iti kasasad ko. Di ka kumagsaway ti kasta. Saan sana may sublay iti sigod ti karatkat ko. Isumarod anang tangdanak ti umay mang therapy kan ka. Tapno makapagnakamanan. Kasladya kon maanusan. Mabiit laang lakay ha. Adawag ko. Hello? Hello? May busisan na kadipay. Sino ka? May saka gayam. Ay na, no di mo ibaga no asino ka. Saan ka nga umawawag kanyak? Manggud-good time kan sa laang. Uy, saan ba ta? Ninik da ito Malagip na. Imay kami di birthday. J-office mate ni Lenny? Wen, kumusta ka? Ay na, kastoy, pasensya ka na. Adak dito'y banay. Sika, ayan mo ita. Madama ti dialysis ko. Adak dito ospital. Ay na, nagpintas matan ti boses mo.
Uray ka. Napintas ka man iti personal. Nick, si Mang Puetan Mang therapy kinilakay ko. Inak asikaso na. Mabaling ka diti umawag inton madamdama. Mabalin lata, Nick. Lenny, Si kamot gayam, Rodora. Kumusta ka? kastoy, umay ko igatangan nila kay ko iti agas na. Kat, kumusta mo ito nila kay mo? Ay na, kumapkapsot lata. Ano samaan? Ay katun Ayun gayam, simra ka din ni Kanor. Mabalin ka di mat nga aglangan day jay. Adda tungtungan mi nga agkita kami. Agkita kayo? Wen, agin inawa kun agtintinex kami. Kasta aya? Inala na kami ti cellphone number mo kanyak. Ay na, amom ka di, nagsuit. Ha? Ngam, di mo ibagbagay iti sabali Balo gaya man. Wan, kala at ti papatay ni bakit na. Ay, kunana, siya ka no ti agpili no sa dino ti kayat mi apagkitaan. Kunaknusan kan ngagparang iti daytoy at dayta, Rodora. Apay ko maasaan. Wan gayam, kumusta nila kay mo? Ay na, saan man nga iso ti pagtungtungan ta. Wanan niya. May stress ak ijabalay mi gapukan ko na. Itatakadwa ka. Sa bali man ti pagtungtungan ta. Rodora, makapainlab ti kinapintas mo. Hindi ka man nagsauwi ti kasta. Balo akon. Amok, naibaga kanyak ni Lenny. Sapay ko mata ka na yung tangag kita. Maragsakan ak no makitkita ka. Mabalin ka di nga awisan kay balay ko. Sa dino? Asidaglaan dito Sige, numalpas tangag merienda. Mapantay balay mo. Di ka madanagan, Nick. Tasyak ti mang luto iti pangrabyam. Agmay sak man na namanganan Mabalin ka di adito'y kapay. Kadwa anak. Saan mabalin? Awan ti mga sikaso kinilakay ko. Aywan kaya man niya. Angam sana bale, taam mo kun to'y balay mo. Mabalinak lata nga umay agpasyal. Sino siya simrak? Ni manang ko day jay. Agnana di tamay sa abalay. Kasta ka di. Ay, mabait lang Tara manak man to'y lutlutwak asidaam. Nicanor, sino di bisita mi itay? Gayem ko manang. Saan ka alapdan ang makirelasyon? Ngam, damagag man kan ka. Balasang ka di pa'y day babae. Gayem ko lang day jay. Isumat laang ti papanan na. Impan mo di ti balay mo. Kasapulak ti kadwa, manang. Pues, agbiro ka iti babae nga awan asawa na. Pare, adamot nakita kakadwam anangan ije restaurant idi naminsan. Kasinsin ko, pare. Kasinsin mo? Kat naka-holding hands kayo nga imunag. Agpudno ka man kanya? Sino day jay? Kwa? Girlfriend mo niya. Madlaw ko kat iti day ta pa nagkatawam. Aklonek. Darik na kan kwa na. Awan parekot dita, pare. Balo kan. Isu mabalin mo lata ti makiayan ayat manag. Saan kami nagkit-kita ka ni Rodora? Tabi si Akdi ti office. Madlaw ko nga rod. Nagadumot kami ti paspasampot ni sir. Iyaw-awid ko pa yan dagiti daduma. Inal daw kami nga kita kini Rodora. Inal daw? Wen, Lenny. Anya ti kay tasawan day ta? Ada relasyon nyo? Agayan ayat kamin. Anya? Apay anak lahat ka. No si ka, okay lang ang makirelasyon ka. Ngam ni Rodora, saan ang mabalin? Ay ayatan mi titunggal maysa. Anya?
O, ato yun ti agas mo, lakay. Naskal kadipay nga tumarak. Una, tapno umimbag ka. Awanan ti mariknak. Apagsayaatan tiriknak. Amok mabambanog kan kaniyak. Lakay, hindi ka kumamutag sa iti kasta. Aginggat kaano amaanusan na Rodora. Nicanor, rabiin. Awan manang, Anya ti aramidan na dito'y dayta babae. awan pagluganan na. Pagawidem, saan ang mabalin ang maturog dito'y dayta babae? Manang, Amok a pamilyado dayta babae. Naasawa na jibak ng negosyante dito lugar tayo. Oh. Panunutam mo't no anya ti ibaga di asawa kan kakabagyan na, no maamuan da dito'y nga umyan dayta babae. manang, Pagawidam ni Kanor, no di mo kayat asya timang paawid kan kuana. Narabiyan ka. Inururay ka. Naturog ka latakuman. Bawal kan ka tagpuyat. Sana ka makaturog. Nuawan ka itihabay ko. Ala, intan ijay silet. Abay, adi mo imbaga marabiyan ka. Ay, nasaan ka din ngagdamagpay? Malatay duron kun to'y wheelchair mo. Agdamdamagak pa lang. Naggapuak ije balay daleni. Nag-birthday di anak na. Oh, anya pa iti kayat mo ama-amuan. Awanan. Deta lang. Saan ka nga agungat? Nabayagan asaan ta nagkita? Kumusta kan? In love ak, Lenny. Anya? Ay na, nagragsak tiriknak. Kastoy gayam ti mo in love. In love ka kanin ni Kanor? Wan, agmaysan atawan ti relasyon mi. Anya? Oy, agyamanakan ka, gapukan ka, naamamok ninik. Siya ka na ti inspirasyon ni Kanor ita. Amom, sa anak anaragsak, anaamwak nga ada relasyon nyo. Ni, taapay, kunak man no gayam ta. Wen, agayam ta. Ngam amok asaan anasaya at day tangar aramidam. Lenny, Madandanagan iti day tanga imbagam. Makunkonsensya ak, Rodora. Nick, adda ka? Awan ni Kanor, aday di ospital. Anya? Naulaw nga min idi kalman, kalpasan ti dialysis na. Sa dinong ospital. Babalin ka di nga adaywamon ti kabsat ko. Anya? Dakal agulo day tingar aramiden nyo. Kasyam ti kabsat ko, ada sakit na. Di na kami kumaikan iti pakaibabainan ti pamilyami. Nick, si Kagayam, Rodora. Kunak no sanak nga umay bisitaan. nadamag ko kinimanang mo tinapasamakan ka. Nagsarita kayo kinimanang ko. Uwan. Adda na ipag-anak kanya. Anya timbagana. Naskan ka nung aglinipatan. Ni Manang nga talaga. Man nakibiyang unay. Pudno timbagana ni. Nasakit man. Ngam naskan nga aramidan ta. Rodora. Kan may sa makadkalaw matan nila kay ko. Oh. Naskan awas-wasan tan ti relasyon ta ni. Sakbay nga ado ti maapektaran. Saanan asumsumurak ni Kanor iti trabaho na? Taapay. Marigatan samot ang maka-move on.
Gapo iti panagsinay. Oray siya. Marikatanak. Siya kung tagpakpakaasikan ka, Rodora. Isardeng nyo ti relasyon nyo. Itata na sa papay. Uwan, Lenny. Panunutom ko mati maibagakan ka dagiti anak mo. No maamwanda, aluklukwam ti amada. Uwan. Ikarigatak alipatan ni Nicanor. Aging gaita, sangsangitak ti panagsinami kini Nicanor, Mr. Lonely. Ngamamok anasken nga aramidan mi ti rumbeng. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Rodora. Rodora, pagayam ko, nasaya at unay, ta nakapagpanunot ka, ken dimngag ka iti balakad ken ka, dagiti gagayem mo. Pudno nga minadakkel a basol ti makikamalala. Ket saan pa'y anala daw ti amin, tapno agbabawi ka, iti naaramidam a basol, ket ipamaysamon ti oras ken panawen mo iti pamilyam. Nang runa, ket masakit nilakay mo. Mas kasapulan na ti pamateg ken atensyon mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Rodora, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.